Já, hans þessi leikur hérna í dag, hvernig fóruð þú nú að því að vinnandi ekki stærra? Ótrúlegt endalaust að færa þetta bara ofni. Getur mikið betur. Hefur náttúrulega bara algjöra yfirburði í þessum leik? Algjörlega, bara áttu þér færi, ég er ekki viss. Ég man alltaf ekki eftir niður. Búið að vera ansi gott hjá okkur og ég tók við góðan áfanga með þessum sigri í dag. Klárlega, við stefnum á Evrópu og það er bara þannig. Þurftum þrjúst í það, gerðum það. Nú erum við komnir upp í annað sæti aftur, við ætlum til að Valur spila í kvöld. Þið ætlum við bara að vera þar. Algjörlega, bara að vera sem voru að samna stíðum, því er ekkert annað. Hvernig er samvinna þín og Tobias í vörninni, hvaða tungumál talið? Það er enska, ég skil ekki í dönsku sko. Þannig að það er enska og bara gengum mjög vel. Það er að ná ansið vel saman? Já, það er bara frábært að spila þér, mjög þærlegt. Og svona spila ég á svona kannski talsett meira heldur en flesti byggust við og vantar að þú sjálfur líka. Já, algjörlega og maður bara nýtt að tækifæri og ég tel mig að gera það núna. Það þarf ekkert að hleypa honum aftur inn í liðið þannig að kemur tilbaka? Ívar Norski, hann er bara fyrir utan núna, restinn af tímabilinu. Nákvæmlega, þú valir náttúrulega yfir 21 svona sliðið segja hann um daginn, þannig að hlutir á hans svona sáttur með þitt sumar persónulega. Jú, algjörlega, þetta hvernig við bara til að halda áfram og gera betur sko. Það er bara stefnum sem lengst sko. Það er stemming í Grafarvoginum? Já, mjög góð, hún er mjög góð.